Be fingià scha nu piglian in man la pastina e tilla mettan in bocca, badaina schi'd es chod o fraid, dür o lom. Al gust cumainza sülla lenga. Là sun eir ils punctins chi's vezza per part ad ögl. Quai sun las papillas da gust e pervi da quels vouts ha la lenga üna pü gronda surfatscha. Illas papillas vegn analisà il gust. Ed aint illas papillas daja els büttels. Els tochins da la pastina van aint ils büttels fin pro las cellas. Del rest i dà minch'eivna nouvas cellas. Nossa lenga cugnuoscha tschinch differents gusts: dutsch ed insalà, asch ed amar ed eir umami. Qua nun es amo uschè lönch cuntschaint cha nossa lenga sa eir gustar umami. Per exaimpel cha jöl o eir charn gustan dad umami. Tot ils tschinch gusts gusta nossa lenga ün pa dapertot sülla surfatscha. La lenga ramassa tot ils gusts e tils dà inavant al tscharvè. Ma pür al nas fa al gust cumplet. Al nas savura nempe bler dapü gusts sco be ils tschinch gusts da la lenga. Al nas ha milliuns da cellas chi savuran. Sche no mangiain üna pastina, lura va üna part dal gust da la bocca sü pro'l nas, eir quia van las informaziuns dal gust inavant al tscharvè. Al tscharvè mett insembel al gust dal nas e da la lenga e pür lura vain no ün cumplet gust da la pastina.